Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, partisipa Konferénsia Ministru Informasaun ASEAN ba dala 17, ho tema Maju Mídia Avansa ho Entendimentu Konjuntu Transforma Knaar Média nian, hodi avansa kooperasaun no komprensaun mútua iha ASEAN iha Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, Timor-Leste rekoñese podér transformativu revolusaun dijitál nian, era ida ne'ebé intelijénsia artifisiál, AI, internet no teknolojia dijitál sira evolui lori oportunidade no dezafiu ba média no governasaun. Governu Timor-Leste tau prioridade aas ba dezenvolvimentu média, kona-ba kapasidade internet, governu esforsu instala fibra óptika hodi responde ba kapasidade no nesesidade internet iha rai-laran. SEKOMS lansa ona jornál parede dijitál ba eskola sira, parte ida husi kampaña literasia dijitál. Supporting grassroots digital media initiatives, such as the launching digital walls newspapers in schools to promote information as the media literacy from young ages. We acknowledge that the threat of the cybercrime, including hacking, identity theft, misuse of personal data, and transactional fraud, is a growing concern in the region. Our cybernetic law is still under development, but we are moving forward with urgency and determination. SEKOMS husu ba Ministru Informasaun ASEAN atu hamriik ho Timor-Leste hodi enfrenta dezafiu sira ne'ebé hamosu husi revolusaun dijitál, tanba ne'e média ASEAN halo papél krusiál liuhusi jornalizmu. Nasaun ASEAN sira bele kombate rede cybercrime sira, inklui fraude online, komérsiu ilegál dadus, sindikatu malware no esplorasaun seksuál husi internet. Timor-Leste nia dezeju forte atu avansa hamutuk ho Estadu membru ASEAN sira hodi tane aas liberdade imprensa no kontinua apoiu malu hodi enfrenta dezafiu dijitál sira.